Dih sang khăm ƀing Mi anai. Anai pŏk ABC, pŏk. Pĕ, mơ̆ dih sang khăm yơh. Dih sang camping yơh. Camping. Tăp dih sang camping. Tao ƀing dih. Anai, tao ƀing dih. Ui, mă pơ sang. Tăp dih. Ơ, mă. Nă, ui, ê. Ui anai, ê. Ui anai, ê. Ui thôi anai. Ê. ABC, ê. Hmâo sŏk ôh pơ anai. ABC ƀu hmâo sŏk. Ƀu hmâo mang. Ê, jeh, jeh. Ê, Krang ngŏ dih, dih anai krang ngŏ dih. Brơi tơdah dih yơh, dih lĕ. Yơh, ê, mơ̆ Harry ngui sang camping. Ê, camping hiam tăt dih. Yeah. Ê, năng anai nè. Ê, mă, Harry. Ê, ê. Camping. Lô. Anai, đang ñăm yơh. Anai. Anai, camping yơh anai. Kĕt. Anai. Mơ̆ camping yơh. Ơ, dih sang yơh. Ak, ak dih, ak dih. Ak tăt dih, sang mơ̆. Bye dih nhé, bye. Bye bye. Bye bye. Say bye bye. Bye bye. Bye bye. Thâo pô, thâo pô. Yeah. Mơ̆ hiam anai mơ̆ lu. Mơ̆ hiam ƀơ̆ng tăt dih mơ̆. Camping ƀrăm tăt dih, tơdah ƀui yơh dih. Tăl, ƀui mlam ƀơi đah brơi, dih anai tŏ. Dih mlam ƀơi đah ƀơi mlam. Min tŏ dŏ dih blŏk ta, ta dŏ, mă dŏ, yap sa. Mă, ƀơi anai. Lăk khăp. Kăn đuh lĕ. Đuh lĕ anai, lĕ ngă blŏk. Đang ñăm. Đang ñăm rồi. Đang tăt đang ñăm. Đang ñăm. Nô, kơ̆n dih ră. Pleo, lŏk kơdăk kơ ñu, tơ ñu mĭ ñu, ñu tơ. Dih dong huak. Ê. Ê, mơ̆ anai camping yơh. Ê. Ê. Lĕ kơ kai kơ anai. Mă dŏ đăm. anai đôč, đih anai, mĕt đih anai, đih anai. Ôkê, anai, anai. Hello, xin chào tất cả mọi người. Đây tôi phun rau vườn, phun nước. pih boh, pih boh hơi đu kơ. Anai ră glaĭ kơ ih, anai kơ nao pơ Windsor dih dơ̆ng anai. Anai kơ bye bye lĕ khŏm lŭk yơh. Anai anai, ih nao Windsor dih. Gir gŭ đi ging gong, ging gong. Ñu kơ thua ih yơh lĕ. Mă. Weh, djă thâo kăp dih. Năng, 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 năng. Weh. Tŏ, ngă tăp tŏ tơi dơ̆ng. Tăp hai soh đĕč anai. Tăp plŏng plŏng anai. Čĕ. Čĕ. Mă, čĕ. Anai công ty ñăm rai anai, công ty anai Grê, anai Grê dŏ Canada ñăm rai anai. Công ty ñăm rai anai. Djơ̆ đă, anai ñăm. Ñăm păk sơđĕč. Krăng, krăng. Dŏ hơbĭt tơngai klâo čô. Al, al. Čon lĕ, anai lĕ, lĕ, anai lĕ, nah, anai lĕ găp ñu, anai, čon lĕ, čon pă, mơi. Thâo pô, Grê Canada. Bloh kơ anai mơ̆n. Hiam. Čeh.